shit. USA! USA! China loves America. We love America. Yeah. Revival starts in your heart. It starts now, right? Wow! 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 Yeah! Fuck Biden! Fuck Biden! Fuck Biden! No Biden! No Biden! No Biden! Biden, no joke. Fuck you! Fuck you! Fuck you! I love China, communist takeover. Cái dòng người đang đổ về tòa nhà Quốc hội. Coi như là nổi tiếng lắm. Dạ, vâng, dạ. Thank you. Did you migrate from Vietnam? Yeah. Refugee? I'm a Vietnam veteran. USA! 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 Come on, baby. I love you, baby. Come on. Cuộc biểu tình ba lần, Long Hà đều có mặt hết. Những kẻ nào mà đi theo dân cánh tả, một cái lũ tụi bay đi chết hết đi. Đừng có sống chi cho chật đất. Người dân tìm cầu Chúa ta trong ngôi nhà. Hãy nhớ là phải cắt cổ thằng Nguyễn Phú Trọng. Long Hà sẽ trả 200.000 đô. I saw you in Sacramento. Yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. I got you guys on video in Sacramento. Xạo hả bưởi? Xạo hả bưởi? Xạo hả bưởi? No Obama. Obama là một cái chế độ cộng sản. Một cái. Go to hell. Go to hell. Do it. Do it. Do it. We fight out, we fight with communists. Hello everyone, show the yellow, yellow flag. What is that yellow and red flag? Nó hỏi áo này lính gì chú? Oh, we are Vietnam veteran. Oh, Vietnam veteran. Yeah. Four more year. Four more year. Cờ bay, cờ bay, oai hùng trên thành phố DC. Lấy lại đêm qua bằng máu.